Pini nanglitum pen kachethanji atopic neli nangkangvai ke lahenlo. Ilitum Karbi akhei atum kedo pu alam ke kachinine abang baduta ave. Lapen sitame isi kamatha meme mate itum, ilitum non ove kimi atum aphan abang ke kedo pu ahormu ke kopi kopuson pu, non smartphone akai mate digital akai ahut abang ke kedo mate sithi sitame ketheklongle atum ke-ong pi dolo. Sitame penang pen ningkan ko-an aphrang lo neke monit atum angbong birta chala kachepachoiji aphan, heloving heloving pen birta kachepachoiji aphan abang ke postal department atum pen kepon mate keron kebak akedo mate asithi henlo ilitum aphan communication isi atovar kethenei ke pu henlo. Ante ilitum Karbi atum sitame ha recho akai pen mate ancient Karbi akhei atum sitame halabangso ahut ancient life ahut sitame ilitum Karbi akhei atum tame kedo pu ahormu doji do. Halabangso kedo thit pu henlo, ilitum kedo aphan ke kedo thit pu henlo, birta chala kachepi ke kedo thit doji, labangso kedo thit akedo pensi ilitum Karbi akhei atum birta chala mate recho abirta mate pupu nat nat hi hi habe pinpo atum birta chala kachepachoi ke atovar ke kedo henlo. Si labangso kedo ke nanglitum la langtha kedo lo. Labangso kedo pen henlo ilitum Karbi akhei atum birta chala kachepachoi atovar henlo. Pini neli nanglitum pen kachethan kangtung ta labangso alamthe lo. Sithi ketok longle abang ake-ong pi doji, nangli sithi tok longlo ma tok longle lang ma. Lapen nangli sithi mate kedo komane aphan kepilong dolo ma, nangli ning kedok abangphu bangphi aphan. Sitame non smartphone akai mate digital akai abang ke sithi mate kedo abang ke akam avedet ason thaklo, pini son bak ining kedok korjang aphan, ining kedok risomar aphan chokrup kosi putha smartphone pen WhatsApp lo plot, Messenger pen lo plot, lapen kali pulote phone call ham. Lapuson sitame phone anumber tame chiri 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 pu ilitum along abang kachepachoi, birta chala kache-en, ining kedok kachepropose joike lata non ahut akai ke. Sitame halabangso ahut akai abang ke kesung thektik pu henlo. Ining ledok jongsi tame adung pate boi aphan kesung krung mati di. Pinso, risomar korjang atum sitame. Sitame ajat punon ajirpo atum pen, ajirpi atum pen tokpo. Sithi hala aphan pitha ko dei, hala aphan pitha dei oi, papa pilok pon ke. Hadak pensi yes, no, green signal, red signal, ilitum chelongji. Neli sitame bang akedo ke-ong pi pon pilo bang aning chedok atum akedo sitame neli ta batta hini kethom lo keron long. Lason athak neli ta batta hini kethom lo bang aphan paron long. Nelitum ove atum ke ake-ong pi lason doji. Ante pini labangso kedo alam le itum chethan nang. Kedo kopi kopuson pu alam le neli nangthanji kali. Sitame kedo ahormu mate letter, sithi, ilitum akai mate ilitum amonit atum kachepachor, sorry, kachepachoi, birta chala kachepachoi akenangsot ahormu la non pusitame dolang. Nangli lapen neli angbong kedo chelolelo, athe phone dokok ajoine, sitame ilitum official ahin thu abang ke kedo mate sithi kachepachoi non pusitame dobomlang lapen labangso asystem mate labangso amethod abang ke mo pirthe kejut an sitame ik-edetji ma pu henlo, neli matha dam abang ke jutjedetji ma pu henlo. Mo mo ta athe penang an ason ke ilitum kedo pen pede chokchedet mate de kepangbar alam appointment letter. Lapen son thaksi official kopi pini lahai hai alo ilitum keron kebak aphan abang ke kedo physical nangkok, lasi mo mo tame itum chelover nangji labang ke pu henlo. Sitame ake-ong pi atum ke sithi ketok longle atum ake-ong pi do. Si sithi ketok hako ko monit atum recho lapen keplang kephi atum sithi ake-ong pi ketok do. Ilitum India a Prime Minister kechengsi a Prime Minister Jawaharlal Nehru asithi non pusitame pirthe adang chethangpik lapen labangso asithi abang ke alangli sopi Indira Gandhi aphan ketok akedo lo. Labangso kedo non pusitame ador the-o pu henlo lapen prekjam prekjam ilitum apirthe monit atum kachethang klong, anong nam kachethang klong klong atum akedo non pusitame pirthe along virvelang lapen lahai akedo ke ador thepik hangjang. Si neli pini physically penang an akedo nanglitum aphan nangpaklang ning hanglo la, neliphan jirpo jirpi atum nanglo akedo lo. Nangli lapen nangli chipho chiro nangli hem asor tame lason kedo kelong ta do thaiji. Ahut isi neli kelong kedolo. Labangso kedo angbong pen ake-ongpi neli jirpo neli jirpi atum neliphan nanglo, alo lo, akedo lo. Sitame labangso kedo angbong pen ake-ongnei ke neli ketok kacharlidun thap ke Assamese speaking mate keche alam kaningje atum pensi penang an chepachoilo, labangso alo an sitame akedo an sitame keche atum ketok a-letter saide mate asithi saide. Si ladak angbong ison sonni mate ilong longni neliphan ning paro chop chop ketok thek atum do, ahom alam pen ketok thek atum. Halahai alam langdamlo pulo tangte sithi ketok mate kedo ketok a-interesting mate akareng me abang prekpik. Non computer a-age mate computer akai ahut ilitum WhatsApp, Messenger pen asithi kachelo, alamthe kachelo, apar kedo pen kachelo akareng me abang ke prekpik hangjang. Lasi kedo pen kachelo labangso kereng me ilitum aphan lagi isi a-document ason nangplangdetlo na neliphan tame. Mo neliso, nelisu akai aphan tame neli tekangpo, bi pamepo, nelitum a-family along isi archive along, asonsi archive lo, isi a-document lo. Laso archive alongsi neli bikokpo, nelitum ahemtun aphan, mo mo aphan tame, neliso, nelisu aphan tame. Athe mo mo ke lahai alo ke avedet tahai pu mati di, lason kedo kachelo abang ke avedet tahai pu ke. Lasi labangso kedo nelitum ahemtun mate neli family akaprek kaprek a-ove atum aphan tame neli bikangpo. Pen mo akaprek akhei, akaprek a-ove atum kelang kangtung atum tame langlongpo pu aphan lo. Nangli hem tame hako ko akedo apharchap do tahaiji. Ilitum Karbi akhei along mate ilitum Karbi akhei along gospel mate birta keme nangkapachethang chingching atum W R Houghton ta ho, P Moore ta ho, G D Walker ta ho, lahai atum akedo non pusitame ilitum Karbi akhei atum along dolang. Kirim kepangjang thek a-Karbi akhei atum along dolang. Si halabangso angbong pen kedo alam angbong puthot, kedo alamsi kachethan apot halaso kedo along ilitum Karbi akhei, Karbi ahamphang along missionary kevang chingching atum angbong pen W R Houghton mate William Ralph Houghton alangli non ilitum Dikrutpi alangsun Karbi Anglong mate all India sitame nongnam kachethang phlup Dikrut alangsun Paklongkam along kedo labangso alangsun aphan arnisi alangli birta keme kaprosar bom un ahut halabangso alangsun langdam pusi pu, lapen labangso alangsun kelangdam un ahut alangli langdamdet pen adet mate America chedamdet aphi isi akedo nanglo do pu. Non labangso kedo, kedo ahemphu konat lone sitame neli kachinidun ateng ke lahenlo. Halabangso a W R Houghton isi akedo nanglo ke lahenlo. Mo arnisi kedo nanglo ahut alangli nangpinpurdun ahut labangso alangsun ne tengnap chirip chirip si langlo. Lapen mo arnisi nangtum Karbi akhei aphan labangso alangsun ke ali dojot alangsun nangtum aphan nangmanpiji pusi kipu. Pini ilitum labangso alangsun sitame ali dojotlo. Ilitum Karbi Anglong Autonomous Council asor ke aningkanvang sitame labangso alangsun pen ajok medu mate tax longbomlo. Ilitum Karbi akhei aphan ali doji pu nangkethan ta labangso kedo lahai akedo pen helo don atum. Ilitum kedo ketok long atum an abang chini, kedo ketok interesting mate akareng me abang ke prekpik. Lapen halabangso lapuson helo ining kedok abangphu bangphi aphan jongsi kedo lolo pulo tangte, labangso kedo kopisi nang alam voi kopisi nangpiji ma, lapen mentusi longji ma pu achiklo ahut pen ahut abang ke laso district kaprek kaprek pensi lahai kedo neli long nangle pusi labangso kedo longlo pulo pulo tangte alam voi komentusi longji ma, kosonsi halabangpi halabangpo alam voi nangtokji ma pu hedi. Ining arlo kai tame sok tok pro mate ining arlo kai tame kamatha do. Lasi isi aphurkimo along langsi kedo phurkimo along neli arnisi ketheklong ke lahenlo. England adet banghini riso ejang aning chedoklo. Lapen latum arui-vang ta kedo chetok, chelo chethonverlo. Hapu ta nanglopo, pu ta nanglopo pu amat hala peon abang mate postman mate labangso post office along kedo keponpiver abang. Arloso abang aphan adap vang arni vang ta lasi chethon damverlo amatsi hala aning kedok abang longle si la postman abang si labangso arloso pen chepachorong pen lo non ilitum ove atum mate non ilitum ahut sitame chithi kepathon dam dam peon pu mate de ilitum ke-ir ke. A peon abang si hala arloso aphan enpidet ta ho, mate hala peon abang si hala ning do sopo along katpidunjui ta ho, che-en atum si che-en ta ho puta ke-ongpi do. Arloso jirpi abang hala ane boyfriend aphan chithi papi-en po mati di. Anke hala girlfriend pen ke ahut pen kai chetong ver longledetji. Kachetong longver ke la angbong kedodun abang he mediator putong puji ma kopi ma la peon postman pule punang ha. Postman, post girl pule punang arloso pute female gender padamjui nang he. Pulo tangte latum abang si chetheklongver po mati di, si aning chedokdet po latum si che-endet lapu ta ongpi do. Lapen kedo alam angbong interesting pik ke lahelo, ithak atum ke akhor langno pikpik ta do. Si French arecho Napoleon Bonaparte abang ke akhor langno pik. Lasi alang hem asor aphan kachelo chithi, ahem asor Josephine pu do. Laphan kachelo chithi abang ke akhor kelangno mate handwriting kelangno ong amat alangphan kenep kangnang ahut halabangso chithi abang ke secret map pusi halaphan kenep kangnang atum ketin po. Amatsi lake secret map lo pusi kopine laso adim along serup kopine kepatu ke-ongpi dobom pusi latum kamatha ma labangso chithi ta pondet pusi kepu. Sitame ahokpet abang ke lake Napoleon Bonaparte a handwriting lo, langno pik pusi hala ke abang ke secret map si ketin po. To ajat le punon, kedo alam ke interesting ason ilitum ison son ni chethanlo. Ante nanglitum abang ko-ansi kedo ketok along bangphu dolo, bangphi dolo, nanglitum sitame comment pen neliphan nangthan-ik tha. Lason nangthan nanglitum along ta lason kedo, nangli along ta lason kedo do ma, ove ma, ove kimi atum along ya avedet tahai de, ove barim atum along ke ke-ongpi doji. Si kedo kachelong ta non ningkan kimi pine pulote Happy New Year ta ho, pine pulo tangte hakuku mate hakuku lo tema, halaso ahut ave phone ave angko ke iri he ason phone pen ave tangte lo pusi chithi pine pensi chipilo pusi halaso abang greeting cards pine pu nanglitum sitame toklong tahai lo, Christmas pine ta la greeting cards, greeting card lo ningkan kimi lapen Christmas akardom labangso card non ahut tame chihung ulang tahai mene sitame halaso ahut ke lahai pen helo ningkan kimi Christmas pine ya sitame akardom kachipi avarsai ke. Ante pini atopic lapu-an le ingtonkok lonang, nanglitum kadokave aphan sitame ansose hirjume nangpilo, nanglitum akai lapen nanglitum ake-ang kadokave ansose pachun lonang, lapen nangli okpran Arnam le nangliphan pik akimi nangpapi lonang, nangli hemtun ning arong pado lonang. Ante lapu-an le pini avideo abang ke inghap-ik chek lonang, kaprek apor, kaprek atopic pen puthot chetong thu-ik lonang. Kardom.